Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto taṃ no taṃ no taṃ hetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhiṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassaya lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampica lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre ñātino, dīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, ajānahatthiatthamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccchātirissamasūkaramahiṃsayakkharakkhasādī, nānapparādo vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi jinesu sassevakaṃ sotthānaṃ nātikicchanti aṭṭhatiṃsi ca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho ekaññā tayā devatā abhikkantārattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhātu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhāpāsi. Bhūte vā manussā ca maṅgalāni ācikkhannīyuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttassa saṅgaho, anākulassa kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca sallamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ္တရားတော်မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တထာဂတဿ တဿ ပါရမီယော တဿ ဥပပါရမီယော တဿ ပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္ထိန္ဒပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆာကေ လောကန္တံ စရိယံ ညတန္တံ စရိယံ ဗုဒ္ဓန္တံ စရိယံတိ ဒိဋ္ဌိ စရိယာယော မဇ္ဈိမဘဝေ ကပ္ပဩဃနိဿာရေ အဘိဓမ္မာနံ ပဓာနံ စရိယံ ဟောတိ ပလ္လင်္ကေ မဟာရာဟုဇရံ သဗ္ဗညုတဉာဏပရိဝေဒနမဿကံ ပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေ ပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အဝဇ္ဇေတော ဝေသာလိယ ဒိသု ပကာရံ တယေသု တိယမရတိ ပရိတ္တံ ကရောဏော အရဟံ သမ္မာ အာနန္ဒ ထေရော ဝိယ ကာယံ ယ စိတ္တံ ဥပ္ပဋ္ဌာပေတွာ ကောဋိသဿ သဟသေသု စက္ကဝါဠေသု ဒေဝတာ ယဿာနံ ပဋိဂဏ္ဏန္တိ ယေ စ ဝေသာလိယ ပုရေ ရောဂမရုဿတော ဝိ ကသံ ဗုဒ္ဓံ ဒိဝိဓမ္မနံ ခိပ္ပမနုဿ ဋ္ဌာပေတိ ပရိတ္တာနံ ပဏာမဟေ။ ယာနီဓာ ဘူတာနိ သမ္မကရာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ အန္တလိင်္ဂေ သဗ္ဗေ ဝ ဘူတာ သုမနာ ဘဝန္တု အထော ပိ သက္ကေ သာဓု နန္တု ဘာသိတံ။ တသမဟိ ဘူတာ နိ သမေဓာ သဗ္ဗေ မတ္တံ ကရောထ မနုဿိယ ပဇာယံ ဒိဝသာ ယတော စရန္တိ ယ ဗလိံ တသမဟိ နေရက္ခတ ပမတ္ထံ။ ယံ ကိဉ္စိ ဝိတဟိတံ ဝါ ဟူရံ ဝါ သက္ကေသု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏီတံ နန္ဒောသမံ အတ္ထိ တထာဂတေန ဣဒမ္ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ခယံ ဝိရာဂံ အမတံ ပဏီတံ ဧတေ သာဂ သစ္စ မုနေ သမဟိတော န တေန ဓမ္မေန သမတ္ထိ ကိဉ္စိ။ ဣဒမ္ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယံ မုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိံ သမာဓိမာနံ အန္တရိကညမဟု သမ္မာဒိဏံ တေန သမ္မော န ဝစ္စတိ။ ဣဒမ္ပိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ ပုဂ္ဂလာ အဋ္ဌ သတ္တ ပတဿ စတ္တာရိ ဧတာနိ ရုက္ခာနိ ဟောန္တိ တေ ဒက္ခိဏေယျာ သုခတဿ သာဝကာ ဧတေသု ဒိဏာနိ မဟာဖလာနိ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ သုပ္ပရုဿ မနဿ ဒလ္လေန နိက္ကာမိနော ဂေါတမသာသနမ္မိ တေ ပဋိပတ်တာ အမတံ ဝိကာသလဒ္ဓါ မူဓာ နိဗ္ဗု နိဗ္ဗုဿမာနာ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယဒိဋ္ဌာခိလော ပထဝီ ဒိဋ္ဌော သိယံ စတုဗ္ဘိ ဝါတေဟိ အသမ္မာဂမိယော တတုပမံ သပ္ပုရိသံ ဝဒာမိ ယော အရိယသစ္စာနိ အဝဇ္ဇာ ပဿတိ။ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယေ အရိယသစ္စာနိ ဝိပ္ပာဝရန္တိ ဂမ္ဘီရံ ပညေန သုဒေသိတာနိ ကိဉ္စာပိ တေ ဟောန္တိ ပုဉ္စံ ပမတ္ထာ နာ တေ ဘဝံ ဓမ္မမရိယန္တိ။ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ သဟဝဿ ဒဿန သမ္ပဒါယံ တေ ဟန္တု ဓမ္မဇိတ ဘဝန္တိ သက္ကာရ ဒိဋ္ဌိ ဝိသိကိဉ္စိ တင်္စံ သီလပါဒံ ဝါ ပိ ရန္တိ ကိဉ္စိ။ စတူဟံ ပါရေဟိ စ ဝိပ္ပာမုတ္တော သဉ္ဇာမိ ဒါနာနိ အပ္ပမဃာတော။ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ကိဉ္စာပိ သော ကမ္မံ ကရောတိ ပာပကံ ကာယေန ဝါစာ ဥဒစေတတ္ထွာ ပာပာသု တဿ ပရိစ္ဆာဒါယံ အပ္ပမဿဒိဋ္ဌပတဿ ဟုဋ္ဌာ ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဝဏ္ဏမဟာဂုမ္ဗေရတ္တ ဘောဇိတက္ကေ ဂေမနမာသေ ပထမသမိံ ဂေမေ တထူပမံ ဓမ္မဝရံ အဋ္ဌေ တရိ နိဗ္ဗာနဂါမိံ ပရမံ ဟိတာယ ဣဒမ္ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဝရော ဝရညူ ဝရဒော ဝရဟာရော အနုတ္တရော ဓမ္မဝရံ အဋ္ဌေ တရိ ဣဒမ္ပိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ဃီဏံ ပုရာဏံ နဝံ နတ္ထိ သမ္ဘဝံ အဝိရတစိတ္တံ ရတိကေ ဘဝသမိတေ ဃီဏံ အဝရုဒ္ဓိသာနံ နိဗ္ဗာန္တိ တိယံ ယထာယံ ပရိဘော ဣဒမ္ပိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယာနီဓာ ဘူတာနိ သမ္မာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ အန္တလိင်္ဂေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿံ ပူဇိတံ ဗုဒ္ဓံ နမဿာမ သုဝတ္ထိ ဟောတု။ ယာနီဓာ ဘူတာနိ သမ္မာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ အန္တလိင်္ဂေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿံ ပူဇိတံ ဓမ္မံ နမဿာမ သုဝတ္ထိ ဟောတု။ Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma supaṭi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuparimāṇo arahato sammāsambuddhassa yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vatthu dussanto rattiṃ devamattandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yassa saraṇaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appagayiho ca sallahuka hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññatā katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ puttānurakkhe, evamhi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmi mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃ. Tiṭṭhaṃ ciraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuparitteyo arahato sammāsambuddhassa sabbasīvisajātīnaṃ nibbānānāgataṃ vihāya nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissaraṃ. Anākiccamissavādaṃ sabbattaṃ sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iriyāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā mā pādako hiṃsi mā mā hiṃsi dvipādako mā mā catuppado hiṃsi mā mā hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇaṃ vantāni siriṃsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittaṃ. Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuparitteyo arahato sammāsambuddhassa puretamotisammādiṭṭhi paṭhamorāro niyyāyena saṃvihitāriyakkhamahāsattaṃ vaṇṇassarā. Sirasā varamānābhi neva sakkhiṃsu gaṇetu byāmamantāni akataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parisāvanto paṭhaviṃ ābhāso taṃ taṃ namassāmi parisāvantaṃ paṭhaviyā ābhāsaṃ. Tiriyañca khuddaṃ viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parisāvanto paṭhaviṃ ābhāso taṃ taṃ namassāmi parisāvantaṃ paṭhaviyā ābhāsaṃ. Tiriyañca khuddaṃ viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ.